on lihtsalt paariks tunniks ööpimine. Work the camera. Sul on ikka live feed. Ma olen mõtlesid koolivende klassiud. Liivik, sul on ikka live feed või? Ei, live feed ei ole, aga hiljem läheb laivi. Hiljem läheb laivi. Karin, vaat siia korra. Viskas asja oma käest ära äkki. Isegi, jah, just. Nii. Nii, work the camera. Väga hea, nii ootaga. Äkki paneme siit ka teisele poole korraks. Oo, muidugi. Nii.